A todos, continuaremos con el spider para la The de Log. Justo cuando terminó, la puerta se cerró de golpe. ¡Esperen! ¿Quién anda ahí? Todavía estoy dentro. Ken se sobresaltó y corrió hacia la puerta, llamando a quien quiera que estuviera allí. Pero en la oscuridad tropezó con algo y cayó al suelo. Con las manos temblorosas, buscó su teléfono, mientras seguía gritando: ¿Quién está afuera? Estoy aquí. No cierro la puerta, sigo dentro. Gritaba, pero no había señales de que alguien volviera a abrir la puerta. El pánico le invadía mientras buscaba frenéticamente su teléfono, que se le había escapado de las manos en la habitación completamente oscuras. Al mismo tiempo, un recuerdo sumergía: un coche cayendo por un precipicio. El miedo, el dolor, el peso aplastante que lo oprimía durante esa larga y aterradora noche, volvía a su mente. Había llorado por su padre. Atrapada entre los escombros, incapaz de moverse, el recuerdo era tan vivido que se le llenaron los ojos de lágrimas. Y En ese momento comprendió que estaba en peligro otra vez. Ayuda, gritó fuertemente. Ahora estaba llena de pánico, mientras afuera alguien disfrutaba del espectáculo. Te lo mereces. Pasarás la noche allí, dijo una voz con desdén. Los gritos desde adentro no despertaron compasión allí. La líder del equipo simplemente miró la cámara de seguridad, esbozó una sonrisa y regresó con paso firme a la sala de reuniones. Se había disculpado diciendo que necesitaba ir al baño, pero en realidad había seguido a Ken hasta allí. ¿De verdad le tenía miedo a los lugares encerrados? ¿O simplemente estaba mintiendo. Y de verdad la otra persona estaba disfrutando a ver que era exactamente lo que esperaba. Tenía muchísima curiosidad por saberlo. Al mismo tiempo, Ring había quedado con el hombre que se llevó a su novia y que tuvo el descaro de ocultar su identidad. No lo invitó a la oficina, sino que eligió un salón para invitados en la primera planta del edificio, porque no quería que volviera a subir a su despacho. Este salón era solo para los empleados, un lugar donde los visitantes podían reunirse con el personal. Tenía grandes ventanas que dejaban entrar la luz y ofrecían una vista al exterior. Había mesas para sentarse y tomar un café, casi como una pequeña cafetería. Ring había preparado algunos bocadillos para el señor Kiri, a pesar de que éste se había llevado a su novia. Al fin y al cabo, seguía siendo un cliente. Me enteré de que querías hablar de algo importante. ¿De qué se trata? Quiero preguntarte algo directamente. Si eres un hombre de verdad, deberías responder con la verdad. La jefa adoptó un tono serio, dejando claro que hablaba en serio y que el asunto era muy importante. Claro, adelante, dime. ¿Por qué me coqueteaste antes? Ella preguntó sin rodeos. Y el hombre al que invitó respondió casi de inmediato. ¿Por qué me gustas? Mientes, ¿cómo es posible que te guste si ya tienes una novia secreta? Seguro que tienes algún motivo oculto, ¿verdad? Dímelo entonces. Una vez que ella dejó en claro que sabía sobre el secreto que él había estado ocultando, su rostro decayó, luciendo como un criminal atrapado con todas las pruebas en su contra. Ring, ¿lo sabes todo? Fuiste tras mi novia hasta que ella se enamoró de ti. Luego cometió el error de estar con los dos y rompió conmigo. Después de eso viniste a conocerme, y hacer negocios conmigo es lo que realmente quieres. Rin frunció el ceño, decepcionada por haber conocido a alguien como él. Nunca debería haber trabajado con alguien así. E incluso había sido tan insensata como para usarlo como herramienta para hacer sentir mal a Ken. El joven de traje parecía incómodo, se apoyó en las rodillas y se frotó la frente visiblemente preocupado antes de levantar la vista y decir la verdad con expresión de culpa. En realidad mi madre quería que me casara contigo, pero sabía que ya tenías a alguien, así que... Entonces decidiste deshacerte de mi novia obligándola a terminar conmigo? El que hizo la pregunta esbozó una sonrisa amarga. Le tomó solo unos segundos procesar lo que había dicho, y así comprendió cómo habían sucedido las cosas. Lady Nualca había sido clienta de su padre, cuando este construía su primer condominio. Se dio cuenta que al provenir de familias adineradas, habían usado una táctica un poco sucia para intentar que se casara con él. Lo lamento. ¿Te das cuenta siquiera de lo repugnante que eres? ¿Sabes lo dolida que estoy? Perdí mi trabajo. Casi hago algo imperdonable. Ella y yo estuvimos juntos cinco años y no tienes idea de cuánto nos queríamos. Príncipe se desahogaba. sus palabras estaban llenas de dolor y pérdida de todo lo que había perdido. No lo sabía, solo sabía que tenía que hacer lo que mi madre me decía. ¿Eres un niño de mamá? ¿Y qué opina Pray de esto? ¿Qué le has dicho? Preguntó indagando. Recordaba cada vez que la veía, notando las señales que tenía. Había terminado, no podía dejar que alguien a quien amara sufriera física y emocionalmente. Si Pry le hubiera dicho alguna vez que no estaba bien, lo habría dejado todo solo para abrazarla de nuevo. Cuida muy bien de ella, ella me quiere. ¿La amas? La mujer preguntó directamente, pero él no respondió. Sé lo que le hiciste a Pry. la lastimaste, ¿verdad? Lo lamento. Respondió, aunque no había sido él quien la había lastimado. Bajó la cabeza aceptando la culpa, sin importar lo que dijera la otra persona. Tenía que asumir la responsabilidad como el hombre que amaba a más mujeres a su amante y a su madre. Su amante había sufrido muchas veces a causa de su madre, pero no podía decirle a nadie que era culpa de su madre. Si no la amas, entonces regrésamela. Yo cuidaré de la persona que amo. Lo siento, no puedo hacer eso, dijo. Justo cuando la atención aumentaba, sonó el teléfono de Rin. Se tranquilizó y contestó notando que era una llamada de Kane. Se levantó, se alejó y contestó con un tono ligeramente molesto. ¿Qué ocurre? Necesito tu ayuda, Rin. La voz al otro lado sonaba temblorosa, pero Rin no pensó que fuera nada importante, asumiendo que solo estaba tratando de manipularla. ¿Qué pasa? Si no es urgente, correré la llamada. Dijo ella mientras alejaba el teléfono de su oído y se preparaba para finalizar la llamada. Espera. Por favor, ayúdame, Rin, tengo miedo. La voz gritó a través del teléfono temblorosa y hablando de forma apresurada y confusa. ¿Qué pasa? Dímelo claramente. Preguntó frunciendo el ceño al darse cuenta de que la otra persona estaba asustada y posiblemente incluso llorando. No parecía una broma. No puedo salir de aquí, no quiero quedarme aquí. Es un lugar muy oscuro, no puedo respirar bien. Ken hablaba desesperadamente. Se apoyaba contra la pared en la oscuridad, mirando alrededor, apenas capaz de controlarse. El corazón le la latía con fuerza. Había sudor que cubría el rostro y sus manos temblaban. Solo quería salir de ese lugar de una vez. ¿Qué quieres decir? Cálmate. Rin dijo ahora genuinamente preocupada. Estoy encerrada en un almacén. Está muy oscuro y es muy pequeño. Soy yo, Ken. Describiendo la situación. Estaba bien mientras guardaba las cosas, pero de repente la puerta se cerró por fuera. Date prisa, Rin. No puedo más. Tengo mucho miedo. No puedo respirar. No colgues. ¿Está bien? Llegaré allí y espérame. Rin ordenó con firmeza y rápidamente regresó a su escritorio para despedir a la persona con la cual estaba reuniéndose. Ya puedes irte, tengo algo urgente que hacer. Antes de que el hombre pudiera responder, Ring corrió hacia el ascensor, dirigiéndose directamente al piso donde estaba Ken. Corrió rápidamente, pasando junto al personal. A ella no le importaba su imagen, solo estaba concentrada en llegar a la habitación lo más pronto posible. Sostenía su teléfono en su oído todo el tiempo. Su mente estaba consumida por el sonido de la respiración, los sollozos de la otra persona que decía repetidamente lo asustada que estaba en ese momento. Una vez que llegó al piso sus ojos agudos buscaban rápidamente la habitación en la que creía que estaba encerrada Ken. Díganme ustedes si les gustó el spoiler. Gracias a todos ustedes por ver los videos y siempre dar sus comentarios. Y si te gustó el video por favor dale me gusta también compártelo. En los próximos videos continuaremos con más spoiler. No olviden suscribirse, cuídense mucho, bye bye y gracias por ver siempre los videos.